De Weekend huet Lëtzebuerg sech komplett op Schnéi missen astellen an och an der nächster Woch soll d'Wieder onverännert bleiwen. De ville Schnéi op eise Stroossen huet zu engem massive Chaos gefouert. Eng 20 Accidenter, dovunner een déidlech, ass dann och den traurege Bilan vun dësem Weekend. Den Jony Everts vum Ponts et Chaussées huet donieft confirméiert, dass et eventuell zu engem Enkpass vum Stréisalz kënnt kommen. Am Interview mat News 352 huet hien erkläert, dass de Moment nach genuch Salz op Stock ass, mee déi nächsten Deeg bei deem Wieder kéinte kritesch ginn. Am Kontext vun der neier Gripp A, H1N1, ka bis haut kee mat Sécherheet soen, ob et zu enger zweeter Grippewell zu Lëtzebuerg kënnt oder net. Mol net de Gesondheetsminister Mars Di Bartolomeo. Hien huet e Freiden annoncéiert, datt vun de 700.000 Impfdosen der nëmme 50.000 am Grand-Duché genotzt gi sinn. Een Drëttel vu sämtlechen Dose sollen dann och nëmmen zeréckbehale ginn. Zu dësem Zäitpunkt kann och net sécher confirméiert ginn, wéi vill Leit sech tatsächlech impfe gelooss hunn. Déi haitianesch Police huet e Sonnden 10 US-Bierger wéinst mutmaasslecher Kannerentféierung verhaft. Bei der Grenz fir an d'Dominikanesch Republik konnt de Grupp vu Männer a Frae gestoppt ginn an hinne gëtt elo virgeworf, 31 Kanner am Alter tëschent zwee Méint an 12 Joer wollten aus der Äerdbieweregioun z'entféieren. Si konnte weder eng Adoptiounserlabnis nach e Schreiwe vun eventuellen Elteren opweisen. Den haitianesche Policechef huet d'Ermëttlungen an d'Weeër geleet.